marca va mucho más allá de un logo. ¿Qué es realmente el branding? ¿Y por qué va mucho más allá de lo visual? El branding es tu tono de voz. Cómo hablas, cómo escribes, qué palabras usas. Y sí, también es lo visual. Colores, tipografía, diseño, pero con intención. Una marca sólida se reconoce incluso si le tapas el logo. Eso es branding. Tu logo es solo la puerta. El branding es todo lo que pasa cuando alguien entra. En Casa Omega podemos ayudarte a construir una marca con identidad. Contáctanos. Casa Omega es tu casa.